kuudza. Bala okubonayo lapho. Mwari uchandibonesa kukundwa kwavavengi vangu. Lungisa ilizwi lakho ufunde kahle mama. Mwari uchandibonesa kukundwa kwavavengi vangu. Phinda njalo. Mwari uchandibonesa uNkulunkulu kukundwa kwavavengi vangu. Phinda kahle. Mwari uchandibonesa uNkulunkulu uzongibonisa kukundwa ukunqotshwa kwesitha sami. Yini yanamhlanje uNkulunkulu uzangibonisa ngiphila ukunqotshwa kwesitha sami. uNkulunkulu fanele angibonise ukunqotshwa kwesitha sami. Hallelujah. Siphelile basingagodluka. Ngamazi akhulunywa uDavide. Uyakwazi ukuthi impiko. Bonisa ukundwa ukunqotshwa kwesitha sami. Sonela kunitshela manje kuphinda bona ukuthi lo ngisagcine empilo. Ngikuphinda ngizizwa ukuthi victory ngena ngisathi ukuthi uqoka kukhona kusisekile. Wathi sina umfanele bathikana la. Akade singelabo lingathintana kakhulu. Mawori angathi phinde umoya wakho. Mawori asibhekene emoyeni esikiwe. Usambonisa kukundwa ukunqotshwa kwesithabeni. Yakathi zisunga ijombo thiyene sitikopi ijombo sakho. Ithi Dibora the warrior. Kaku Dibora the warrior. No, but I want to you will never be a warrior. Wona ukuthi ngeke ube liqhawe. Kana usina ukuphinda kuhodo. Azange ungene empini. Beko. Emuve ekhaya. Beko. Emuve ekhaya. Beko. Emuve ekhaya. Kunabantu ngovetere. Ukhona uthanda amawovete. Sela kuzumile sibesiye kana ukhona amawovete. Ukhona uthanda amawovete nalo amawovete nabantu abaningi. Bathi kunamafeki. Kodwa kunamafeki. Abasinosi bathi kubantu ababesiyo. Kunenoma lakazokuzwa neshabantu bezwa ngakho bakozibiza. Bakokuzingelisa. Umuvethele ophelele. Kana uchila bona ukuthi alopheki. Awufuna ukubona ukuthi uyasana. Uze uthi kurwa kwathi bakule basali. Umthele ukuthi wabona igama yakho kulo kwakho. Ndio kunoyisungile bonga isungile. Akho phela lapho akho phela khona. Wale mazwe ulothi ukathawu. Unamazwe othi ungakhuluma. Utawona ukuthi abakaye. Ukhuluma yakhe abaka. Abakaye. Abakaye.
lahlekela kodwa silebandla elilahlekileyo. Hello. Amen. Hello. Amen. As Deborah the warrior. UDeborah the warrior. You will never be a warrior. Ngeke ube yori. Ungangenanga ebhithi. Not one machine. Uyezwa abantu Machine admire. bencoma. Celebrity. Uyicelebrity mama. Baphila neke. Usugibela idiza. Bathi bakaviwa ku. Lapho sibabona khona. Uma kwathi ngikele nyaka yethu. Ngoba bakhona ngabo wayekela Uma ngoba kwathi ngikele nyaka sungile. ngoba ngabo wadoke. Uma kwathi ngikele nyaka fakuthi. Ngiyaona mna anobisa Jesu. Ngithi lo burana. Isuwa lero lo. Sina kufika. uJehova bachalibonisa uzambonisa ukukundwa ukulotshwa kwababili fundisi no chukala tsukezi yabona abantu babinyawo ufuna yalonti ngiyazama mawugcobo lwakho abarikani bonke abarikani umuntu wethu ungadlula lapha emadlula khona ngeke uzakhona ichawa engethuna abanye abakaliboni abatiwayo bangethuna urufu rwemurume rwakaliboni ukufa kadoda bangethuna mahaters akaliboni wanotsikisira wakaliboni wanondiramba wakaliboni nekuna machezo There is a time. khona isikhathi Yalakaita street kid. engaba yi-street kids Nemwana wame wangu akagara. lo mntaka mama mohleli lapho Nokuthi mai wakafari kudidi. umama wabhubha yena esemncane Ngakambala mawo. impambo esandleni Bakusiphathe kuvengele. kwakungayenzeki lutho Zvinhu zvako. izinto zazizima Ndichibachimba machimama mumachida wanika. ngitshontshisika komatshilanisi Sina pekuenda. ngingabhadalanga Vanhu vatiramba. abantu bephikile Zvinhu zvako. zinto zazinzima Asi kudenga kuna Mwari. kodwa ezulwini kulonkulunkulu Kudenga kuna Mwari. ezulwini kulonkulunkulu Kudenga kuna Mwari. ezulwini kulonkulunkulu Kudenga kuna Mwari. ezulwini kulonkulunkulu Ngayingoyimba. ngangihlabele Timbuwe. Ari.
Ngekona kutabela. Solo kudeko. Phezulu ezulwini. Abantu zinothiza. Izihlobo zezibaleka. Mani azandibonisa. uNkulunkulu uzombonisa. Ukhona wesizwe. Sabelenga buku. Sibalisa incwadi Yakanyorwa. ebhaliweyo. 1 Samuel. 1 Samuel. Emhlabeni yethu. Ngenxa yesikhathi sethu Jathi mani. ngizagijima kancane. David akazwa kwamalo. Davide umthatha uba nguNkosi. But akubona ukuthi umambo wangu. Uyabona ukuthi ubukhosi bakhe Awuna shawulolila. akunanto itshoyo. Kana aleka. Nxa iyaleka Isiri phakathi kwethu. ingekho phakathi kwethu. Hello. David akazwa kwamalo. Davide umthatha uba yinkosi. But ayikuzwisisa. Kodwa uyazwisisa Ukuthi umambo. ukuthi ubukhosi Awuna substance. akunanto Kana emabhekane. aleka isiri Nxa mukhaya. iyaleka phakathi kwesigodo sakhe. Instead of enjoying. Instead yokuthi ejabule Ndini ndaba na. yime sengiyiphethe. Alikuzwa ukuthi ebanyangari. Uyabona ukuthi yebo yewaphethe. Asibana thina Kodwa umutshengetela. kukhona okumele kumgcine. Idhameni sathanakho. Ukhulumoni. Idhameni mathibonaso. Ukhulumoni. Idhameni sathanakho. Ukhulumoni. Siyarasika. Utsho ukuthi lento Yamabari kukose sasigara. ngoba bazenza ukuthi Sisina la ebukhathi. ezingela uNkulunkulu phakathi. Ayikuyasende pamuntu. Wathi ngiyavela phela izogona khona. Kereke yarasika. Ibandla lilahlekile Daba iri kukose sasigara. ngoba liqakathekisa isitaba Sina presence yama. esingela kukhona kwaNkulunkulu. Sesiyana bathungamili. Ibandla liyabakhokhela. Praise and worship iteko and Praise and worship itheko lakho konke. Bakufana nenkwaya Bakwenza ibalakele. ngesikhathi sabo Eli. Elila ibapo. U-Eli wayekhona. Uprisita wayiwapo. Wayengumpristi njalo. Ebese tiprisita ayithe. Wonke umpristi wayekhona. Ungara mthembela igara. Uhlale ethembeni Kade lakhe. akanga asingazi Kodwa ukuthi wayengazi ukukhuluma kwaNkulunkulu. Yathukele. Ngithukile na. Yathukele. Ngithukile na. Yathukele. Ngithukile na. Sinohina ere keoda. Futhi Wane church. sokudebandla Siri kutona mirwa masina. ezinamathisela amagama. Kuti greater grace. Greater grace. But grace idzacho musina. Igrace yakhona yabigezi.
Besana. Bazi ukuthi indoda yakho niyathola. Ubani wephambi kwakho. You couldn't disappointed. La loya habana. Babuzana bobabili. Uchawula mtane simbona. Abakhuluma malayo. Bathandazela umntwana.
wako umntwana wabakho vanobvisa ndobva vatera abandisayo badade nomntwana ndobva afa umntwana wabesifo mukadzi vasina kumunetsa umama kumhlupha akati handina kumbokukumira wathi azange ndicele chinhu chenyu icho wathi into yakho naso Jesus. Amen. chakabva kuna Mwari Ukasuka kuNkulunkulu unodzosera kuna Mwari uyisela kuNkulunkulu. hachikunetsi Akukuhluphi. kana meneja yakabva kuna Mwari Kumele nje imali yasuka kuThixo. nguva yakapera yekurarama upenyu hurifeki Isikhathi zaphela sokuphila impilo efeki. chimbodaiso Akuwenzi isandla sakho kanje. hakuna chakafokidza dzimba matenga Akunokwengeza izindlu ngamazenge. wakristu vakurarama upenyu hurifeki AbaKristu baphila impilo efeki. unenge wiki Ungathi iwiki. pamanona ndakadai handimani ndakachena Athi ngiboneke nje lathi ngimuhle. Jesus. kunamata muchihura uchaonekwa gare gare kunamata muchizanana Uyakwazi ukukhatha ukuthi Zarirai kune nyika lelo makhelwane kulezi. Akukhona kukaThixo. Akuphethe. wadikani blingi isina mwari Bazalibhekela kuNkulunkulu ayizeli. umi usina mwari Into ethengela uNkulunkulu ayizeli. ahipsa asina mwari Ayibisebela Thixo wazeli. ukatanga kusina mwari Ubaba lokela uNkulunkulu ayizeli. ameni satana akwenda Ngifuna manje esambeni. tinotora alex Sithathi are. iuye muguta rateji Ibuye egodini kaDavid. ndoyatanendera kugomo Yesikhalela suka ijogo tienda ijogo sihambe mama. Haleluya. ndaba kwakune hondo yasisera Kwakunempi kaSisera. ikaindi manini ngubo Wothi ibaleke ngesikhathi. areka yatorwa I-areka sethethwe. yamunzira Sedleleni. ndobva paita mumuchinda anonzi uzi Kwaba nomnyundo kuthiwa ngu-Uzi. ndobva aona kunge makanyatsokuverenga munhu wamwari La kubala kahle mfundisi. akaona kunge Wabona ngathi mombe dzaakugumburwa inkomo ngathi ziyaqhubeka. ndobva afunga kuti areka Wacabanga ukuthi i-areka izabo. achiziva kuti areka aiba Esazi ukuthi i-areka ayibanje. namaoko ese ese Ngezandla zonke zonke. ndobva abata Wabebamba. achiedza kubatsirira Ezama ukuncedisa kuti areka isadoko ukuthi i-areka ingawi. ndobva arokwa neshambo Washanda uswazi. ndobva afira ipa Wathi wafela khona. ipapapa panongotsimba Khonapho kuyachasiswa nesendezi imwe chete ngesentence eyodwa. mari havabasiwa uNkulunkulu akancedisa. chero zvikaoma sei Lokho kungaze kube nzima chero njalo. ukaona kunge zvakuenda kumaviri Ngathi sokusemcineni. uNkulunkulu akancediswa. ukasati amen uri suspense Ungayekela ukuthi aphele ngesuspect. uNkulunkulu akancediswa. Yakayakha izandla. chamurupisa mudzimba Elikufaka ezindlini lokhala. unoti zvinokuchengetedza Elithi kuyaligcina lokhuyana. ari avabasiwa uNkulunkulu akancediswa. zvamakasungirira mumaoko Wakubophela ezandleni. muchiti zvinokuchengetedza Usuke kugcina. mwari havabasiwa uNkulunkulu akancediswa. takafana
Bezifasile kechimiliki pale. Saka yenze dzikudona. Ifantazi yakhitika phela. Zviri normal. Kujwayelekile. Chauraya mamarriage evakadzi. Okubunda limendi yabafazi labo. Kubatsira vanhu. Bafuna ukunceda uNkulunkulu. Mwari havana kumboona kuti havana kumujustify. uNkulunkulu ngamjustifya. Anga aona sei. Ukuthi ubone ngathi. Orambi. Ai. Abo. Wathi lezo ngayibulala kanje siyaphela Ndibabo inkosi ke leyo uyathi kunyamana ulongona kutrust kulabanye abantu abathembu wakati ihole siye kudala bathele ifiye kudala laphatha iba ngibaba omunye khona laphatha bambile khona ndoba aska wabesesaba ndoba aronga wabehlela kuti chinouraya ichwechisi okulala lokho anonochirasa akafuna kulala kana ndikati chipisi kubuta chisi akati wakachiende mukome umwe munhu wathi kuyindina omnye umuntu futhi ophilayo papakanaka here apamama kwakukuhle yini lapha ncayo parifeye kufeyi lokho kuti chauraya mumwe obulala omunye iyo mama wakachini yena ukozakafuna endini yakhe kuti ngachiende kwaikude obedipdo wathi akweko obhedibdo chapabata ipanje manje zayithinta khonapho khonapho obedipdo mana kuramba obhedibdo makayala akangoti ndapiwa namwari wangu ndotora uyabona ukuthi umfazi kaobhedibdo ngoyera aba vanonyanya kutsa varume vakadzi abayehlisa kakhulu amadoda nabafazi angadai akati hamuna kukwana wayenza kuzawuphelelanga uye makazunga ino njalo ungathi uphangele ungati mukadzi wabuza ari kuchena ungathi umfazi kauzi ngathesi uyalila areka yauraya murume wake areke imbudezvaona ini wakubona mabeto wako watenderana nakamambo ukuthi uvulelane nkosi yawo uraya vanhu chiuye ukuthi wabulela abantu kuye ndinikithi the power of partnership amandla okubambelana takaiparidza kugo siyishumayele entabeni kuti Deborah akati I am a worshiping woman udibora wathi I'm a worshiping woman physically I am calling physically ngiyabiza ubhala Jael akati I have nothing to do with ujawela athi anikwenze that ngayenzi man the Israeli man wasisitha sika-israyeli sitha salijalo greater grace ngatibatani reka ndobheka sibabanini hamuzofari here kumuona ashibuya arimu
uzambonisa ukundwa ukunotha bebabengi wezitha zakho. nazabale amona wanani nawo kubhonga Kulabanye abantu edenda bentabeni vanaifumbati vamwe vachachinja engazithi umbe bazadinga vangatolotayo mugaro bona ukuthi bahlala benjalo. the power of partnership Amandla okubambelana. amanye vakathi zvamataura musiyama Mama athi ukhulumileyo baba yikholoko. ndikaiti tori Uthi sithathe baba. handizivi kuti imba yake yangakamira sei Angazi ukuthi indlu yakhe handizivi yayingakanani. kuti anga nevana sei Angazi ukuthi wayenabantwana vati yini. vese vaiziva kuti chinouraya Kodwa babekwazi ukuthi iyabulala le nto. david nevanhu vake bhotenga uDavid abantu bakhe bachapha. vane vamwe Kulabanye abantu vakamurasirira abakulethelile vachifunga kuti zvapera abakuthi ndauya osemuranda wamwari vakakudadira vakakurasa vakakunyudza vachifunga kuti zvapera mafananano ndauya nesimba lechikuita vavana kuti zvapera ndova vanotaaaisa kana bhoka kune vanhu vakarasirira mbudzi kulabantu balethelele imbuzi kumusha kumtavatawa ekhaya emthabathawa wakati ngaende jonasi hakuti bathiwa kakuhambe ibhola kasezaphumeli vamamuza kuti pane rakayerera abakwazi ukuthi libhola legelele inokuda mbudzi yavakarasira imbuzi abayilahlileyo ndauya osemuranda wamwari into ngekekubathi uzorivhesa uzorivhesa akarasirwa navanhu ziwe nyasa vana akadiwa ubani navanhu ongatsha nokukathanda unkulunkulu abeseqoka Jesus. yakaitika kuna bharamu nabharaki Wenzakala kubhalamu loBhalaki. svika ndoda kukutuma Funa ukukuthuma kuti unotsuka ukuthi uyethuka. but ati kana asvika Wayethi xa efika misheni iri yekutsuka imishini yokuthuka. mwari vairivheza urimi uNkulunkulu azivese ataura eblesses akhulume isikusiza. uyawo pachechi yake kuti vachafamba kuzokutsuka Ukuzokuthuka. arigava rivheze urimi ataure eblesses Khuluma isibusiso. Thank you, Jesus. wachafambira kuzoona Abazohambela ukuzobona samambokadzi weshipa njengonkosi wesiko akatanzwa nezvasoromoni wazwa ngoSolomoni. kune rimwe timu rinouya Kune kuchechi ithimba ebuyenkosi rinongofambira kuzoona ekambhela ukuzobona. arigava savadzosere vasina uNkulunkulu kuona akakusenekabonanga. shoko romwari rino Ishizwi likaNkulunkulu lithi mambokadzi weshipa inkosikazi weshipa vakadzokera vapera mweya babuyele bephela vakuswera kuchitya andithonisesaba chimba nziyo dzisina basa labe ligobe zingelazini angalaniko alakulibesisa angalaniko ayonimawinideva angalaniko ibibuliwatendika ngabazalwane angalaniko alakulibesisa angalaniko azivavarisa ikamagozi ikapinda kuvambeu ikazivamo zorera aiwa sakanefanira marinazvona vamo hazvina simba vanonasirira havana simba ikaamenikana usukuwa varasirira sebelahlelele vaitarisira kuti vachanzwa kuorira mhero babekhangele ukuthi bazozokuthatha umkhosi. hapana chakatariswa nemuvengi akunatekhangele yisitha phasi lapho kungotarisira kugomera kwavo khangelela ukugomela kwakho. vati kudenga Wakanaka, kudenga, wakanaka, kudenga wakanaka, kudenga, God is always at the disadvantage side. uNkulunkulu uhlele eseceleni ezisadaleni. Vana vakatarisira kuti vachanzwa yorira mhero Khangelela ukuthi kuzakhalwa.
Wanikwe mwimwi wakanyalala, wanikwe mwimwi rufu hakuna, wanikwe mwimwi kune maparo. Yawe yokuzotilea Izotilea. Saka ukipea Tana kuzotela. kuti wakachera mangoma Akageba makoma. wachiti unowira imomo Lezi zowela phakathi. kakunyala Akube nokuthula. kakunyala Akube nokuthula. hakuna rufu Akulafa. hakuna nofa Hakuna uzoba. hakuna nobidama. Akuna uvela phakathi. Akanda dogo akanda dogo akanda dogo akera kuba akera kuba for a miracle have faith in God. Umkhandle miracle balokukholwa kuThixo. Mambo waenda Nkosi ihambile. uza akazwisisa Uze wazwisisa. kuti kuna mambo wamadzimambo Ule nkosi yamakhosi. muridzi weareka Umnikazi we-ark. saka ndogara nayo. Ngiyahlala nayo. Halo Amen. akati uwepo wamwari muri pano wauyane presence yamwari ngaitire pakati Kona makhulula betelele. lobasa Wabesana. bhaibheri shoko ramwari rati after 3 months IBhayibhili zikaThixo lithi after 3 months. after 3 months Wothi after 3 months. ndakuda kupenga kuchena Sengifuna ukuhlanya ngihambe. Kita after 3 months. Wothi after 3 months. Kita after 3 months. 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 Mwari vane zvavakaita. Nkulunkulu kukhona wenzayo. Munamato wangu Umthandazo wami masikatama ngalimini. kuti Mwari ngavawane zvavanoita. Nkulunkulu akathola wenzayo. Kunyange vamweni vakadzidza. Ayisifika sithi Mwari bani. ngavawane zvavanoita. Nkulunkulu akathola wenzayo. Mwari ngavawane Nkulunkulu zvavanoita. akathola wenzayo. Izvo zvavandisisa Vanongo vamateuza. kuonesa Zakubonisa. kukundwa Ukunqotshwa kwavarenge vavo. wesitha sakho. Let it be. Akube njalo. Bhaibheri shoko ramwari roti Ibhayibhili zikaThixo lithi vangosiya areka bathi i-ark kumba kwaUza. endlini ka-Uza. Mukadzi anini kumba kwaObhedhidho. Endlini ka-Obhedidho. Uza ari mukati kwamaoko. Uza uyakhalelwa. Obhedhidho mairokwafasa. U-Obhedidho uyabusiswa. Kune nyasha dzinosiyana. Unombuso ehlukanisayo. Izvo zogresi dzakanyorwa. Igresi levhalo laphansi. Dzinogona kusiyanisa izvi. Iyakwazi ukuyehlukanisa. Dzakapfeka zvakambanana. Sigqoke into efanayo. Amai Uza vari kuchema. Umayibuzi uyashebeya Vari abantu. kuchidadirwa mvura inopisa. Thela amanzi atshisayo. Obhedhidho mune mukadzi. U-Obhedidho unomfazi. Vari kuti ndo zvino. Kusimudzira zvakasvibira. Uyawo, Eva. Mwari ngaakusiyanise navavengi vako. Unkulunkulu kamwehlukanise lesitha sakho. Ndikona kwavafundisiwo chose. Siyakwazi ukuba ngumfundisi sonke. Vati takatosiyana. Kodwa sihlukene. Yes. Yes. Uye zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwako Njani zinye izinto ziyenzeka empilweni yakho kuti Mwari wakusimudzira. ukuthi unkulunkulu akuphakamisa. Pavakasiya areka Ngesikhathi beshiyakho vakaita experiment naObhedhidho. bayenze-experiment Vati havana kuzoona ndokutosimudzwa kwake. bakwazi ukuthi Kune vamwe vanhu vakandishungurudza muupenyu. abahlukumeza empilweni. Havana kuziva kuti vangarari kuzotisimudzwa. Ukuthi bayaphakamisa. Munoziva here how I became a celebrity. Ndiyakwazi ukuthi ngaba yi-celebrity kanjani. Pana akatora kamwe kaskiti kadiki. Ukhona owathanda okuya kuyiscript omncane. Ndiyamafuta chisingagore ndichanomira pamamonya ipapo mambos
Mabos, manos de pele, mano de pau. Ikati maniga ukwanise kwa kanzangu kwani. Wachikulukule ndokutawala kuona hiyo zoitwa mchezo. Wacha wasikhaela lechechi kuyezwa. Saka ngoyisa pekuti pamamonya ipa. Wafaka ukuthi kumamonya Ngoba khona. akulisa pulpits. Wabekhipa iphuphi. Bafika wathele ngethi mbono ukuthi chipo Abantu zoitwa bayibona nebe. ukuthi umhlanya lona ngalisenza. Ngoba abanye aba YouTube. Bahamba ku YouTube. Ngoba bano viewer. Babebe siyaviwa. Semoni ya yose. Isemoni yonke. Ngoba wathatha kukomenda. Bese baqala ukukomenta. Mama chakapenda. Umama uzima lo. Mama chakashandiswa na mama. Umama usetshenziswa uNkulunkulu. Yes. Ngithi yathi 10,000. 10,000 Viewers. viewers. 20. 20, 40. 40, 50. 50, 100. 100. Kuna wacha akafona. Umuntu wabona foni Akanga posta yes. owayijikele konke. Ndiye mufundisi Mashesha. Umfundisi Mashesha. Wakati takuwa mali. Wathi sesinika imali. Ne YouTube. YouTube. Hata iwa mayo kabenga. Umama uzima lo. Bacha akaposta. Kodwa wapostayo. Aila kulinyu. Wayefuna ukukhona. Yona kama zona. Yikho lesisuku. Ndiye kufamba ne vyo watukele. Ngoke nasino bana bosana. Ashira kundishulula. Nasino bana bosana. Yethi yathi. Wana wakati wakamutaura zvakawanda. Bakuru baone nini? Ndokutaka kugoogla Bagooglisha. pamusoro pa That's what. ndokutaka kuona masemons. Bakala ukubona ama-sermons. Hallelujah. Iba ndatowana visa. Wathole visa. Rekwenda kuAmerika. Ewe-America. Ukamiri kwakabuzwa kunoita nezvei. Bakuthi ukwenza ngani? Ndikati neighbor YouTube. Bathemba YouTube. Wathamba YouTube. And they saw. Babona-ke. I'm a celebrity. Celebrate. And they accepted. Okay.
chidzindo chapenda America. Izindo zokuyimeleka 2014. 2014. Sukela khonapho. Bachandimisa ndimisike, wazondishora ndishoreke, ndimba nawe shumba, shumba yeruziva tapita, ndomira nesimba ndikuti, ndichauya mberi kwako. Babona kuna lutogobhekile. Instead amai varutofara. Instead umama yajabu. Unyani. Unyani. Taina kita. Chamjuli. Tina wame. Arega ibo. Tinu ibo. Maribo. Namaibo. Imaribo. Inarega.
Uobed iJob wabusisele. zvisina kumbooneka Okungakaze kubonakale. kusvika vanhu vakwenyana Abantu baze baxhebane. yakuyo kuzotaura ropafadzo Sekuye kuzokhuluma isibusiso. inoita kuti vanhu vakwenyana Ukuthi abantu bexhebane. imuteke Ngothethe. yeye Nguye yini? akatororwa Wathanda yini? ibhizinesi rake Ibhizinesi yakhe. auya neropafadzo Izodiclare. kukura kwegreta jobhi Ukukhuluma kweGreater Job. kusvika vanhu vakwenyana Abantu bexhebane. kusvika vanhu vakwenyana Bexhebane. auya kuzodhikleya chimama Yena umama. kukura kwebhizinesi rako Ibhizinesi yakhe. vanhu vakwenyana vanhu vakwenyana auya kuzodhikleya Izodiclare. mpaka kwemerezi yako kusvika vanhu vakwenyana auya kuzodhikleya kusimuzwa kwamarove kusvika vanhu vakwenyana kusvika vanhu vakwenyana auya kuzodhikleya kuora kwevanorwara kusvika vanhu vakwenyana zvinogoma akatangura kutenda saobhedhi ito anoti zvandakanzwa pamusoro peyareka ndezvekuti inoudza varopafadzo zvevakafa ndezvavo asi ini handisiyaega kusvika yaniropafadza tave nemadhimoni azo nevanhu vakatora hembe dzavo Nabantu bathathe zabo. vakadzisunga Bakufifisa. vakati hauzvani Batange kuzala. vati tauya najehovha Sibuye noJehova. vanotsunura vakasunga Okhulula ukuyoba abantu. vanotsunura mapaibhureki Ukhulula abantu. haizi haite mwanachi Kuthiwa yedlutane bela. saka ukada uwepo hwavo huripo Ukukhona bakhe ngawukhozi. vanhu verudzi rwangu vakadzwa zvekinza Abantu bosendo lwakhe babesizokuthenga. vaisandida vakatanga kundida Ababengathandi baqala ukundithanda. kana vaiziva kuti ndaakunyora wiri Babekwazi ukuthi sebhaliwe. saka kune vanhu vanokufarira Kulabantu bakuthandayo. kana waakunofa Nxa ususiya kufa. vati hawakudi uri mupenyu Kodwa bakuthanda ndiri uphile. mupenyu ndakaita street man Phinda waba ngu-6 months. pavakamunzwa yekenza Bathi besizokuthenga. ndamukadzi ane tunhu Owathi twake umfazi oletozana. mota dzaanhatu Imota zintathu. imba dzaanhatu Izindlu zintathu. mwedzi wapera uyu Unyanga vane ephelileyo. vaienda kukanada Wakhona babesekanada. munhu wamwari Bathi nceke kakhulukakhulu. takusiyirai imba Siyakutshiyela kithi. 11 rooms I-bedroom. Charlotte group Usale bedroom. sina kumbofungidzirwa nerooms Ongacabangela nomsebenzi. vanhu vaziva kuti ndine Abantu zvinhu sebekwazi ukuthi kune unezinto. vanhu vanoswedera Kunabantu bazisondeza. kana une tunhu Awunezinto. bati paunoomerwa Kodwa ngazinto zezinto. Awubaboni. vanhu vakatanga kuti vakadiko kiri Bathi njani Khiri? uri kwedu Ukhona yini? vakuvhaira Usubhuluza. vachidambudzwa pauyu Ufuna ukufaka kuye. vati ndakadzikilera Adeclare. imba kamento
What only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah. I want you to sing this song. And worship you. Jehovah, come and do what only you can do. Somebody that's try as this situation, oh Lord, come and do what only you can do. And I said, mighty men of war, great in battle. Jehovah is your name. Come and do what only you can do. The Association of the Doctors who are helping and labor assistant flew from South Africa. The last time the sales down for 98%. But my results what am I saying? 22%.
wabona ukuthi ubhedidom uphakeme. Wothi ngideclare isaphakamisa izandla. Njengoba uza kubulala wena. Akulethi isibusiso. Okwabulala abanye. Angeke ubulale wena. Wena imkhuhlane okuthengiyosenga. Nasuka kuleyo ntombi. Sese ngokwesendlo lukashilelo kumuntu. Ikhensa yosenga. I-asthma yosenga. Diabetes yosenga. Konke kosenga. Shukela yosenga. BP yosenga. Silosendlo lungono. Silosendlo lungono. Silosendlo lungono. Ukudumela kosenga. Akungakubaphi wena. Ngoba silosendlo lungono. Bahamba bayaripota ukuthi inkosi David akubulala kwentolongwane. Ngizodeclare wena nguyi-experiment. The same king. Same course leyo. Akarasira ari. Owalahleleli akhe. Yakadzoka. Uyaphendukana. Loye duma rimuri. Marimuri loye du. Abeli anizise. Anizise loye du. Kukundwa kwababili. Ukunotshwa kwesitha sami. Lokho wathi awuya. Wathi sibuyile. Akatithola nje. Wathi thatha nini intweni? Bayibhili zikaNkulunkulu lithi. Bayibhiwa kaenda mbili. Abahlabeleli bayaphambili. Behakhe. Nekulapha kobhedilito. Ngenxa kayobhedito. Bakaona ukuthi chiloro baba. Babona ukuthi kuyabusisa. Akanento kunenda izezo muno sabisa.
Greater Joburg Central. Greater Joburg Central. You are going to be the testimony. Lizaba yifaka. Naye wayepakati wabo nemukadzi wake nonkosikazi vachiti munoita mari inana nezviratidzo munoita ukundwa kwavavengi vakarasirira areva vachitarisira zviri negative that Mwari brought the positive. Mwari ngaakuonese ukundwa kwavavengi vavo kana vakundwa vobva vatajira ravo Baba ine bukubiba vaichiprofita zvanini ndizile prophet hazvina kushamisa akumangalisa for God so loved this is kuno watanda unyaka that he gave his only begotten wanikela son ngendodana yake yo ndobva afa wabesifa vamwe vakafa abanye bafa but pane zvakazoitika kodwa kukhona kwenzakala akamuka akasiya machira wafunga wachira wale ndiye watinovimba naye uye wesema ndiye ngaye achationesa uyotozipolisa kukundwa kwavavengi vedu kocha wezima nekuti masoja echiroma akazvitadza honye dzakamutadza ndiye watinovimba naye vana vamwari anonzi chamahaka akamuramura ibanda pakaoma inogadzirwe chimwe iananga kwanewe akakunda jehovha ngaakuonese kukundwa kwavavengi vavo akurova akamuka akakuona machira chete as we are celebrating the victory that shakundiswa najesu
Kuti Mwari ngavakuonese kukundwa kwehoyo, kukundwa kwavavengi vavo. Without your presence, God. Okay, what did you a little bit further? And he will never have a presence in Shiko. But sometimes a presence, Yamari Mubelo. Never got our Shoko. Never got Shina, the life Yamari. But yes, she got a Pasuta. You put the presence, Yamari Gaiti. Presence, Yamari Gaiti. Shatamosa, Taramosa. Hallelujah. Amen, church. Celebrate Jesus.